Buenos días, niños. Espero hayan amanecido muy bien el día de hoy. Soy la Miss Nicole y hoy, miércoles, ¿es miércoles de qué, niños? Es miércoles de nuestro taller de psicomotricidad. Muy bien. Vamos a iniciar con el taller. El taller del día de hoy es jugamos con los sonidos de nuestro cuerpo. Para eso vamos a iniciar el taller escuchando con mucha atención algunos sonidos que produce nuestro cuerpo. Luego vamos a adivinar qué sonidos son y al final vamos a ver y hacer un juego muy divertido que ustedes lo pueden hacer en casa con toda su familia. ¡Empecemos! Reír, llorar, respirar, toser, estornudar, masticar, rascarse, aplaudir, silbar, besar, dar pasos, chasquear los dedos, soplar, cantar, hablar, eructar, gritar, bostezar, roncar, Bien, niños, ahora que ya vimos qué sonidos producen nuestro cuerpo, a ver, como por ejemplo, bostezar, muy bien. ¿Cuál otro? Reír, llorar también, silbar, muchos sonidos, ¿verdad, niños? Ahora haremos un juego. ¿Saben de qué trata? Es un juego muy divertido y muy fácil de hacer. Esta vez voy a empezar yo y ustedes lo van a hacer en su casita y van a cambiar el nombre, ¿sí? Es como el juego Simón dice. La Miss Nicole dice. Ahora ustedes. Muy bien. Otra vez. La Miss Nicole dice. Oh. Ahora ustedes. Muy bien. Y por último, a ver. La Miss Nicole dice. Ahora ustedes. ¡Excelente, niños! Muy bien, niños. Ahora les toca a ustedes. Van a hacer este juego en sus casitas con toda su familia. Ustedes pueden hacer otros sonidos de los que hemos visto al inicio de este video, ¿sí? Los sonidos que ustedes quieran, para que así se diviertan mucho con toda su familia. Espero sus evidencias del taller de psicomotricidad y espero tengan un lindo día, mis niños. Cuídense.